Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah nih cuy, yang kemarin nanya, Bang ada obat buat batuk tapi untuk ibu menyusui dan ibu hamil. Nah cuy, jadi ini rekomendasinya bisa ini ya, bisa pakai ini cuy, Silek sirup ya. Jadi kandungannya ini herbal semua ya cuy ya. Nah terus ini bisa direkomendasikan untuk membantu meredakan batuk berdahak dan melegakan tenggorokan dan pilek ya cuy ya. Isi botolnya 100 ml, ini berbentuk sirup ya cuy, produk dari Aparia. Terus untuk pemakaiannya di sini sudah tertera ya di kemasannya, 1 sendok makan atau setara 15 ml. Untuk dewasa 3 kali sehari atau 4 kali sehari bila perlu. Terus anak-anak 1 sendok teh atau 5 ml ya, sama 3 atau 4 kali sehari bila perlu ya cuy ya. Nah jadi Silek sirup ini merupakan obat herbal dengan kandungan ekstra tim dan ekstra primul, ekstra apa ini tuh ya. Jadi secara dalam bentuk sirup, obat ini digunakan untuk membantu meredakan yang tadi batuk berdahak dan melegakan tenggorokan. Nah terus ada pertanyaan ini, Bang, Silek bisa untuk obat batuk kering nggak? Nah jadi gini cuy, Silek ini jadi dia bisa berdahak dan bisa kering juga ya cuy ya. Terus ada bisa buat penyakit tenggorokan juga, kayak radang gitu kan ini obatnya kan herbal gitu kan ya. Jadi bisa efektif digunakan untuk meredakan batuk karena bronkitis, terus batuk kerjan dan batuk pada perokok berat ya cuy ya. Nah kapan nih cuy obat batuk Silek diminum? Jadi obat ini diminumnya setelah makan ya cuy ya. Terus nanti dikocok dulu seperti ini biar tidak mengenap apa sih ininya. Jadi dikocok dulu gitu ya. Pokoknya ini setelah makan ya cuy. Nah kalau misalkan ada yang nanya nih, Bang, obat Silek ini bisa bikin ngantuk nggak? Jadi nggak perlu khawatir cuy. Cukup sediakan 1 obat batuk Silek ini, jadi bisa dikonsumsi seluruh anggota keluarga Anda ya cuy ya. Jadi tidak menyebabkan kantuk. Jangan lupa selalu sediakan Silek di rumah gitu cuy. Nanti kalau misalkan kalian perlu atau misalkan di malam hari nih batuk nah ini bisa langsung ini cuy. Jadi ini dia bahannya herbal, tidak menyebabkan kantuk juga ya cuy ya. Oke, paling kalau segitu dulu video kali ini. Kalau misalkan ada perlu atau misalkan ada kekurangan di kolom komentar bisa ditambahin ya cuy ya. Yuk.